Xab page hauv Facebook no mas nws muaj ntau vib thi tab sis mas hnub no kuv yuav los qhia ib vib thi uas yooj yim tshaj plaws. Ua ntej tshaj plaws yog log in rau yus tus Facebook na, ces los ntsia rau sab tom no, sab sidebar tom no na, sab tom no lawv hu sidebar. Ces nws yuav muaj qhov page ntawm koj pom ntawm no yom, ces koj los click rau qhov page ntawm no. Ces nws yuav muaj your page thiab create a page no yom, ces koj los click rau qhov create a page, ces nws yuav tawm no los yom, ces nws yuav muaj cov page เกี่ยวกับ page no mas nws yuav muaj ntau pab phem no, muaj เกี่ยวกับโฆษณาสินค้า muaj ua ธุรกิจ muaj ua ub ua no yom. Tab sis hnub no kuv yuav los xav, kuv los เลือก entertainment. Koj lub paub mais ntawm koj page koj yuav xav los ua ces yog koj เลือก qhov ntawd, tab sis hnub no kuv los qhia ces kuv ua entertainment. Ces kuv los เลือก entertainment no mas nws kuj muaj ntau yam yom, ces kuv เลือก movie no xwb. Koj เลือก tag tias koj page no yuav เกี่ยวกับ dab tsi tag ces koj los เติม npe. Ces kuv yuav tso lub npe hu tias Movie of Month no yom. Tso npe tag ces koj los get start tag ces koj page ces xav live li no. Tam sim no qhov no thiaj koj page no ces koj mam los เลือก profile duab thiab koj yuav nyiam daim duab li cas ces los tab rau qhov no, koj yuav nyiam cover daim duab cover ntawm koj lub no seb koj nyiam daim duab cas ces koj los เลือก qhov no ces koj mam upload rau. Ces koj mam los invite hais tias koj xav kom leej twg los like koj page no yom. Ces koj mam los invite raws cov no, see more friend ces nws tawm qhov no los no ces koj mam los invite cov no los like koj page. Ces ib qho tseem ceeb tshaj plaws ces pais tom setting ntawm no yom. Koj xav kom koj page no zoo cas kom muaj neeg pom, kom muaj neeg, muaj tsawg leej pom, muaj thiab cov neeg es muaj a nyub laj vaj li cas los pom koj page ces koj los tab qhov no. Tsis tag li ntawd pais rau ntawm qhov page role ntawm no, roles ntawm no ces koj, tam sim no kuv yog tus xaab yom, ces kuv yog admin tab sis kuv xav add lwm tus neeg los ua admin nrog kuv los tau na. Piv txwv li kuv add koj no los ua admin nrog kuv yom. Qhov no mas nws muaj admin, muaj editor, muaj moderator, muaj cov no yom, ces kuv add tus no ua admin nrog kuv thiab. Tab sis koj yuav tsum nkag siab tias yog koj add lawv ua admin nrog koj, ces lawv muaj xim ib yam koj, lawv tuaj yeem tshais tau koj tawm, lawv tuaj yeem lwv tau koj page no tawm thiab. Ces yog ua ntej koj yuav add lawv los ua admin ces koj yuav tsum add tus neeg uas koj ntseeg ntseeg siab xwb yom. Thaum koj los tus npe tag ces koj add qhov no, ces koj add ces lawv yuav tsum kom yus confirm saib tus add no puas yog yus tiag ces los confirm yus tus password. Confirm tag ces tus no yuav tau ua admin nrog yus yom. Ces yog yus yuav tshem tus no ua, tshem tawm ntawm admin los yus kuj los click qhov edit tag ces nws yuav muaj qhov remove ntawm no, ces click qhov remove no ces tshem tus no ua, ces rov qab muaj yus ib leeg ua admin lawm xwb no na. Tab ces tab tag li no xwb. Ces yog tias yus, thaum koj tsis xav yuav koj page no no ces koj xav los lwv ces koj los click rau qhov general no ces koj mam เลื่อนลง pog hauv qab kawg nkaus no ces nws yuav muaj qhov remove page no ces koj los remove, ces lwv qhov no yom. Ces tag, koj qhov no delete กะทันหัน tag li no, ces koj tsis muaj page ntawd lawm.